Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Adik-adikku sekalian, saya Andi Sudiman Sulaiman, Gubernur Sulawesi Selatan, mengucapkan selamat datang dalam program Smart School Dinas Pendidikan Provinsi Sulawesi Selatan. Hari ini adik-adik sekalian akan mengikuti pembelajaran hybrid dalam program Smart School. Aplikasi Smart School adalah sebuah pendekatan dengan tetap mengedepankan sebuah pendidikan dengan digital approaching untuk kemudian mengedepankan kualitas dan mutu pendidikan yang diterima siswa secara seragam di seluruh wilayah Sulawesi Selatan, termasuk di pelosok-pelosok. Program ini bukan hanya memberikan kepada adik-adik sekalian pengalaman belajar yang baru, namun juga memberikan fasilitas kebutuhan dengan fitur bermanfaat seperti rekaman video pembelajaran yang dapat diulang, trik-trik penyelesaian soal, ujian-ujian, serta sarana konsultasi pembelajaran dari guru-guru terbaik di Sulawesi Selatan. Sering-sering mengakses aplikasi Smart School melalui gawai yang adik-adik sekalian miliki di setiap kesempatan yang dimiliki. Untuk seluruh adik-adikku sekalian yang saya cintai, saya banggakan, selamat belajar dan semoga ilmu yang didapatkan bermanfaat untuk menambah pengetahuan pendidikan adik-adik sekalian. Salama' kita pada salama'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Iya, bunga' kadangku kukua, salama' sitammu mali' lako kita sola nasang, paiman sidupa kaboro'. Selamat pagi untuk kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mendadi misa' torro to ma'patongan, parallu sielle'ki' tu pada-pada la ma'kurre sumanga' langngan olona Puang Matua, belanna pa'kaboro'na, pa'kamasena, nurunganni lan te melambi' totemo, bisaki' sitammu pole'omo, situang passakkena. Nah, lan te melambi' totemo, iatu la mendadi garonto'na, ba'tu patuborongna diona kasitammuanta lan umpelada'i bahasa Toraya, iamotu umparampo kurrean sumanga', ba'tu dikua umparampo sangbuku duang buku kada, sangpatikanna bisara lan bahasa Toraya. Iana diterjemahkan lan bahasa Indonesia dikua umpokadai kumua ucapan terima kasih. Ya. Nah, kita lan Toraya, la bitti' tu sara' dipogau' la kapua inang parallu ia den tu tanda kurre sumanga'ta lako to rampo disisolan. La'bi paraka ke dikua kita lan Toraya, den tu sara' dipogau' ma'ondonganna lan rambu solo', saba' ianna dikua rambu solo' ke kita lan Toraya, tae' nadikambaroi tu tau, tae' nadipissanni, naporunganni rampo ussisolanki'i umpapayan tanda mamali'na. Nah, sisengaran ke rambu tuka'. Ianna rambu tuka' tu dipogau', biasanna, den tu pepasan lako mintu'u rapunta ba'tu lako mintu'u keluarga. Kumua rampokomi ke den sei wattummi, belanna den te sara' la dipogau', entah itu dalam menyerupai pernikahan atau dalam ucapan-ucapan syukur lainnya. Ya, lan rambu tuka'. Nah, biasa nakua tau ke anu kumua, malongko'ki' tu la male, ba'tu la masiri'ki' tu la male, ke tae' napissanniki' tu to umpogau' misa' sara' iato. Apa ianna rambu solo', mammaran mata, ka'tuan sunga', mui tae' nadipokadan tu tau, inang berusaha rampo ussisolanki'i ma'dokko, sipakatana, ba'tu turu' lan kamasussan. Nah, iato tu nanii sengaran ke lan rambu tuka' na rambu solo'. Nah, jadi iato tau rampo ussisolanki, ya, ma'dokko ondonganna lan rambu solo', ya, mangka kupokada nina' kumua rambu solo', rambu tuka'. La bitti' tu dipogau'na la kapua inang la paralluki' tu umparampo kurrean sumanga'ta. Ba'tu dikua umpokadai kumua ucapan terima kasih. Nah, ma'apai na dipokada susito kumua parallu den tu ucapan terima kasih ba'tu kurrean sumanga' lako tu to rampo ussisolanki'? Ini adalah bagian penghargaan ba'tu pessiparan ba'tu kasianggaran lan katuoanta sebagai misa' torro tolino na lako solata. Nah, jadi nang parallu ia to. Sedangkan den pepasan nakuanki' tau, naparampo tau lako kita kumua den kadanna susite, naparampo lako kamu nang dikua ia kumua kurre sumanga'. Ya, atau kita mengatakan terima kasih atas semuanya itu. Nah, jadi iamoto ianna lan Toraya, na den tu sara' dipogau', nang parallu ia den tu tanda kurre sumanga'ta. Kutolepa kumua itu sebagai ungkapan terima kasih, penghargaan terhadap orang yang datang bersama dengan kita. Nah, apa tu dipokada lan bahasa Toraya? Ya, biasanya yang saya perhatikan, entah itu karena kurang memahami betul kata-kata yang akan diungkapkan dalam bahasa Toraja itu, sehingga kebanyakan orang menggunakan bahasa Indonesia. Ya, sebenarnya sitonganna tae' ra nasala to. Tapi nang takua ia to nang den malesona, ada kejelasan, ya, nang tama tanga'ta ke umparampoki' kurrean sumanga', ba'tu umparampoki' sangbuku kada, mewa mendadi wakkele'na to ma'rapu, na dipokada lan bahasa Toraya. Nah, ma'pempissanna, ianna den la bendan umparampo kurrean sumanga', ucapan terima kasih, ya, kalau bahasa kerennya di sini give thanks, itu ya, kalau bahasa kerennya. Ya, karena banyak juga anak-anak yang rupanya tertarik kalau dari bahasa Toraja dan bahasa Indonesia, lalu di sana lagi ada bahasa kerennya. Nah, apa tu dipokada lan ke umparampoki' sangbuku kada? Nah, ma'pempissanna kumua, kurre sumanga' tu attu dipa'ben lako aku, ya, ba'tu kurre sumanga' tu attu disorong lako aku, mendadi wakkele'na to ma'rapu, la umparampo sangbuku kada, sangpatikanna bisara, tanda kurrean sumanga'ki jomai to ma'rapu ba'tu keluarga. Iato tu pertama dolo. Ya, iato tu pertama dolo. Pa mane iate pertamanna susite, ma'pempissanna susite, biasa kakumiki'. Ya, jadi nang selamanya iato, tae' senga'na. Na dikua kumua, kurre sumanga' tu attu dipa'ben lako aku, ba'tu kurre sumanga' tu attu disorong lako aku, la mendadi wakkele'na to ma'rapu ba'tu keluarga, la umparampo sangbuku kada, sangpatikanna bisara, tanda kurre sumanga'ki jomai to ma'rapu ba'tu jomai keluarga. Jadi susito, selamanya susito, ya. Nah, ianna mangkamo to, dipatarru'mo rokko to. Apa dolo dio mai to kukua, tabe' lako lo mala'bi'na sa'buran to ma'parenta tu digente' tu sitoe petokonna lembang, to sikambi' pebosena lopi. Nah, iate bahasa iate, ianna kita lan Toraya, ya, sangtorayan, masing-masing kampung punya cara yang berbeda. Den tu tondok nakua umpokadai kumua, iatu disa'bu' dolo, to parengnge' lan tondok. Den duka iatu tondok ungkuai kumua, umpokadai kumua, iatu disa'bu' dolo tu dinii mekatabe', pandita, pastor, ba'tu ustadz. Den duka iatu tondok umpokadai kumua, iatu disa'bu' dolo to ma'parenta. Jadi ini masing-masing punya versi yang berbeda, tapi yang sebenarnya intinya itu. Ya, iatu tu garanto'na. Jadi kalau bahasa seperti ini dipalemba tama bahasa atau bahasa Indonesia, ya hanya kita mengatakan bahwa terima kasih atas kesempatan yang telah diberikan kepada saya, ya, untuk mewakili keluarga menyampaikan ucapan terima kasih. Nah, sebelumnya itu, ya, maka muncul di situ yang saya hormati, ya, pemerintah dengan jajarannya. Ya, dalam hal ini yang masuk dalam pemerintah itu, entah itu bupati, entah itu camat, entah itu lurah, dan jajarannya ke bawah. Selesai. Tapi ianna dipokada lan bahasa Toraya, memang nang senga'. Lain dari yang lain. Tabe' lako lo mala'bi'na sa'buran to ma'parenta tu digente', tu sitoe petokonna lembang, tu sikambi' pipusena lopi. Nah, ini adalah sapaan bagi pemerintah, ya, yang telah memberikan izin kepada kita dan memberikan jaminan selama acara itu berlangsung. Karena kalau tidak ditangani oleh pemerintah, tidak diizinkan oleh pemerintah dan melakukan suatu acara itu, ya, dan ada sesuatu yang terjadi, maka, ya, pemerintah tidak bisa campur tangan. Ya, umpamanya den to sibobo dan sebagainya. Ya, ketika ada yang berkelahi dalam acara itu. Nah, maka di situ kita harus menyampaikan ucapan terima kasih. Ya, umparampo kurrean sumanga'ta. Apa? Dolo umparampoki' kurrean sumanga'ta, ya, selamanya, ba'tu nang sibaannamo iato kumua mekatabe'ki' ia dolo. Iamoto na dipokada susito. Na ma'penduanna. Nah, ma'penduanna. Tabe' lako to siria aluk mellao langi'. Siman lako to siladan sangka' mabase bulaan. Bapak atau Ibu Pendeta, Pastor, Ustadz, sisola mintu' ayoka lamba'na. Nah, ini karena kita di Toraja itu, ya, ada yang Kristen, ada yang non-Kristen. Nah, jadi tidak menutup kemungkinan rekan kita yang dari Muslim hadir juga. Dan kadang kita di Toraja itu, ini yang sangat kita syukuri dan kita sangat akui, bukan cuma di Toraja, tapi di luar dari Toraja mengakui tentang toleransi yang tinggi. Ini selama ini ketika dilakukan seperti itu, ketika ada suatu acara, ya, suatu acara, dan kita tahu bahwa ternyata keluarga dari yang melakukan suatu acara ini, entah itu dalam acara rambu solo' atau rambu tuka', ya, kita memang komunikasi dengan pimpinan dari yang non-muslim, dalam hal ini adalah ustadz, untuk mengambil bagian tentang itu. Jadi biasanya itu ikut sama-sama di dalam suatu kegiatan itu. Nah, makanya dipokada susito. Ya. Jadi, kalau dalam bahasa Indonesia ini, ya, kita hanya mengungkapkan bahwa yang saya hormati Bapak Pendeta, ya, dengan jajarannya, Bapak Pastor dengan jajarannya, Bapak Ustadz dengan jajarannya ke bawah. Ini. Nah, tadi saya sudah katakan bahwa ada juga yang dari rohaniwan yang disebut dulu, dan setelah itu baru dari pemerintah. Nah, itu sudah dua, dua mato tu dinii mekatabe'. Nah, ianna mangkaki' mekatabe' dako' to, maneraki' umparampo kurrean sumanga'ta. Nah, tapi sebelum kita menyampaikan ucapan terima kasih itu, kita harus menyapa dulu. Nah, iate sapaan iate, iamoto tu dikua kurre sumanga' apa? Tabe'. Nah, ianna mangka to dari pemerintah, Kemudian dari pihak rohaniwan, ya, kita masuk kepada tokoh masyarakat, ambe' tondok, to parengnge', ya, tokoh masyarakat. Umba dikua umpokadai lan bahasa Toraya tu iannato, ya, tabe' lako lamba' layukna te pangleon, siman lako barana' pongananna te tondok, torroan ambe', torroan indo', pa'gantiananna. Yang saya hormati pula Bapak Ibu, ya, Bapak Ibu yang sama-sama hadir di dalam suatu acara ini yang berasal dari dalam kampung ini maupun yang datang dari luar kampung tersebut. Jadi begitu ucapannya. Nah, kemudian sia tabe' lako kita sola nasang, tae' la kupasalanan rinding, tang la den la kupaleko'na mananga banua. Nah, arti dari ungkapan ini adalah kita menyapa semua orang yang ada di dalam acara itu, khususnya dalam Rambu Solo' atau Rambu Tuka'. Jadi semua yang hadir, entah itu dia adalah bukan bagian dari pemerintah, bukan juga bagian dari rohaniwan, bukan juga bagian dari pemangku adat atau to parengnge' atau kepala suku dan tokoh masyarakat, tetapi ada orang lain yang terlibat di dalam acara itu, sehingga kita juga perlu menyapa. Nah, biasa den pa to tu nakua tau ke anu mekatabe' dukana' lako to dipomatua induk, to dipobanu' karurungan. To dipomatua induk, to dipobanu' karurungan, battuananna iato tau iato to matuamo. Ya, sebab biasa tae' mana disa'bu' tu sa'buran nene'. Jadi dalam pemahamannya bahwa yang dikatakan to dipomatua induk, to dipobanu' karurungan, termasuk orang tua kita. Ya, walaupun dia bukan pemerintah, pihak pemerintah, bukan tokoh masyarakat, bukan ini, tapi dia adalah juga orang tua yang hadir di dalam tempat itu. Itulah yang dimaksud. Jadi hampir sama dengan sia tabe' lako kita sola nasang, tae' la kupasalanan rinding, la kupaleko'na mananga banua. Semua yang hadir di situ, yang tua, yang pemuda, yang anak-anak, bahkan yang masih kecil, tanpa terkecuali. Itu yang dimaksud. Nah, kemudian sitaru'na rokko dikua umpokadai kumua belanna parondongna sia panganta'na Puang, anta ma'din rampo parannu, paiman sende pakadua lo'dok to kekayangan sola te anakta tu sumurruk tama te aluk rampanan kapa', sangka'na bassi situka' lan te allo totemo. Dadi iate kurrean sumanga' iate, nah, dikhususkan, ya, untuk ucapan terima kasih di dalam suatu pernikahan. Ya, suatu pernikahan. Nah, jadi iato pira poin do mai, tallu, a'pa' poin do mai, bisa nasang iato dipokada lan entah itu Rambu Solo' maupun Rambu Tuka'. Jadi itu kata kuncinya. Dako'pi diong inde to, ya, kimulaimi mentama inde to kumua, belanna parondongna sia panganta'na Puang anta ma'din rampo. Iato parannu dio, disondaimo to anta ma'din rampo umpapayan tanda mamali' diona te siulu'ta tu ka'tu muangin dipudukna ke Rambu Solo'. Sitarru'na, buda pa rokko to'om. Den sia dako' to'om, ya. Tapi iate khusus untuk orang nikah atau pernikahan, ya. Nah, kemudian sitarru'na la bendanpa' lan te alla' tangnga-tangngata massola nasang, la tunannangpa' lan te una'ta angga mairi'. Oh, bahasa Toraya mo te, sastra Toraja. Kemudian, la mendadi pasumbungan puduk, paumpuran pau-pau dio mai to ma'rapu, ya. Dio mai to ma'rapu. Di diong coba ta perhatikan ni. Sitarru'na la bendanpa' lan te alla' tangnga-tangngata massola nasang, la tunannangpa' lan te unna'ta angga mairi'. La mendadi pasumbungan puduk, pangumpuran pau-pau dio mai to ma'rapu, ondonganna dio mai to ma'rampanan kapa', lan te allo totemo. Nah, la umparampo sangbuku kada, ya, sangpatikanna bisara, tu la mendadi kurrean sumanga'ki lako kita mintu' sola nasang. Jadi susimoto tu urutanna do mai, onoranna do mai. Ya, tu bendan umparampo sangbuku kada. Iate, ianna te biasa nadulluki, ba'tu natunju'ki, ba'tu nabenki passanan dio mai to matuanta kumua, ikomo dolo tu umbendananki, umparampoanki kurrean sumanga'ta. Kutolepa nang parallu ia tu kurrean sumanga'ta lako tau. Nah, apa tu dikurre sumanga' lako tau? Ya, buda rupanna. Moi tae' apa nabanki ke rampoi ussisolanki, tandana kumua keluarga sia mamali' lako kita. O, nang paralluki to. Ya, da'na den ma'ko ia manda dikurre sumanga' ke den apa nabanki. Tetapi kita merasa bersyukur itu, ya, menyampaikan ucapan terima kasih karena kehadiran dari orang itu bersama-sama dengan kita, khususnya dalam mendoakan anak kita atau saudara kita, cucu kita yang akan masuk di dalam suatu rumah tangga yang baru. Itu tujuannya. Nah, sitarru'na rokko, kumua ianna denmo mangka mekatabe', ya, mangka mekatabe', oh, diparandukmo rokko to. Mane ri dipokada to tu kurrean sumanga'ta, ma'pempissanna. Ya, kurre sumanga' lako to ma'parenta. Tu ullo'bangankan te allo iate, ba'tu umbenkan attu iate, ba'tu umbenkan sura' isin lan attu iate, anna ma'din dipogau' te passakke rampanan kapa'na te anakta massola dua lan allo totemo. Ya. Jadi rangkaian suatu acara itu, ya, pemerintah tidak lepas tangan, tapi dia harus campur tangan di dalam suatu acara itu. Ya, iamoto na kita menyampaikan ucapan terima kasih. Ya, terima kasih kepada pemerintah. Nah, tadi itu adalah sapaan, ya, makanya kita mengatakan tabe', tabe', tabe'. Nah, saya sering mendengar ini teman-teman saya yang ini, ya, yang dari luar Toraja juga, ya, menggunakan juga kata tabe'. Ya, permisi. Ya, kalau bahasa kerennya di situ, excuse me. Ya, itu ya. Jadi, tabe'. Nah, jadi ini sebelum kita menyampaikan ucapan terima kasih, kita harus menyapa terlebih dahulu. Ya, ini bagian dari sapaan. Kemudian sitarru'na. Ya, kumua bisaki' tu umpogau' misa' sara', entah itu, ya, besar atau kecil, tapi pemerintah tidak lepas tangan dari kita. Dia akan mengayomi kita, memberikan, menjamin keamanan kita, ya, melindungi kita di dalam suatu acara itu. Maka biasanya pemerintah harus ada di situ. Kemudian, kurre sumanga' lako torroan ambe', torroan indo'. Sia torroan to mangura, tu rampo duka ungkamaseikan sia untunduikan lan te sara' iate, ullendui pa'barangan, ullendui pa'tangaran, ullendui pangando, ullendui buangan kada, sia ullendui lima maringanmi sola kambutu' tang mabanda'mi, umposara'i te mai inan tanai ma'dokko, ma'iringanna ungkarangi jio lu boko' te mai tasisolan unno'ko' lan allo totemo. Nah, iate kada iate, kita mengucap syukur kepada semua pihak. Ya, mengucap syukur kepada semua pihak yang terlibat di dalam suatu acara itu. Nah, saya sering memperhatikan kita di Toraja, yang paling rumit itu, ketika ada acara adalah rambu solo'. Biasanya itu sampai berapa bulan itu, berapa bulan itu orang membikin pondok. Nah, berapa bulan? Biasa itu sampai 3 bulan orang membikin pondok untuk upacara orang mati. Dengan jumlah pondok yang mungkin ratusan petak. Tapi kalau rambu tuka', ya itu lain ceritanya. Karena rambu tuka' ini atau yang berkaitan dengan pernikahan ini, ini kan boleh dilakukan di tempat lain. Boleh dilakukan di gereja. Boleh juga dilakukan di hotel. Nah, boleh dilakukan di hotel. Tapi kalau yang berkaitan dengan rambu solo', kematian, kedukaan, oh, ini yang paling rumit. Nah, iamoto anna dilibatkan nasang, dipatama nasang tu mintu' tau lan tondok iato, la to mangura, la pia, la indo', la ambe', semua rumpun keluarga dan yang ada di dalam kampung itu terlibat. Ini yang sangat rumit sebenarnya kita di Toraja, ya. Saya ulangi lagi bahwa ketika orang yang akan diupacarakan dengan yang memang ramainya itu sampai 3 bulan paling kurang orang bikin pondok itu. Ya, jadi mau tidak mau yang akan membantu kita adalah orang yang ini. Karena kalau orang mati, ya, atau yang berkaitan dengan kedukaan tidak akan mungkin dan sangat beda dengan rambu tuka' atau pernikahan. Tadi saya katakan, kalau pernikahan, ya, kan boleh saja dilakukan di hotel, boleh juga di gereja. Tapi kalau rambu solo' tidak akan pernah dilakukan seperti itu. Harus di dalam kampung atau di dalam tongkonan tersebut di mana orang yang meninggal itu akan diupacarakan. Nah, kemudian berikutnya, sitarru'na tu iannate, kumua buda tu tau rampo untunduiki'. Terutama ke lan rambu solo', na rampo untunduiki', unggaragai tu mai inan. Ya, ullendui duka pa'tangaran. Ya, ullendui duka pengkarangan. Buda tu bisa napake mbantuki'. Iamoto naparalluki' tu ma'kurre sumanga'. Nah, termasuk ma'kurre sumanga' dukaki' nina lako torroan ambe', torroan indo' lalu tondok saba' ia duka to tu natoro'i. Ya, iamoto na dikua kumua tu ungkarang itu diulu boko' tu sisolanna ma'dokko. Artinya yang mengerjakan yang berkaitan dengan makanan itu. Ya, karena rata-rata juga orang dalam kampung yang ikut mengambil bagian. Ya, bukan cuma orang tua, tapi anak-anak muda juga. Ya. Nah, itu. Kemudian sitarru'na. Ya. Sitarru'na rokko, dikua umpokada kumua mintu'na pa'boyo-boyoranmi. Ya, sia kakuranganki, tasorongi lako Puang denno upa' anna Puang mora umpabalai lako batang kaleta massola nasang. Ondong rika, den mani kada mabeko, sola tua' makairi tassu'. Dio randan dipudukki, sola dara' lengko dililaki, da' anta benni madiong penaa, ba'tu madiong ba'teng, ma'inaa tang maluangan. Sangadinna tatimbai iatu melona, anna kendek kada balo', denno upa' anta sule lako to ongan banuanta, tang titiro lente ke tang lumokkon lalan tang la tiosa kambutu', tapada-pada rampo umpudi sia umpakala'bi' Puang Matua. Nah, iate kada-kada iate, kumua mintu'na tu pa'tunduan, pa'tolongan, ya, pamengan, la unnolairaka buangan kada, la unnolairaka tenaga, la unnolairaka materi, dio mai keluarga ba'tu dio mai to ma'rapu nakua umpokadai mintu'na to tang kibela la kibaya. Apa samari kumua, anna Puang mora tu tontongo umpassakkikommi. Oh, ianna susi to tu kada nakuanki tau, itu menjadi berkat buat kita. Semoga Tuhan senantiasa melindungi dan memberkati. Itu bagian dari berkat untuk kita. Ya, karena dalam suatu acara, mau tidak mau, dan itu pasti ada hal-hal yang tidak berkenan di hati kita, yang tidak sesuai dengan yang ada dalam hati kita. Iamoto na biasanna nakua tau ke anu kumua, denni mani kasalanki, denni mani kakuranganki. Morongrakanna la tae', kikua, da' anta sule umpokinallo lalanni. Sangadinna iato kasalanki, ya, kekeliruanki, keterbatasan kami, ya, kikua taparokkoi la' tana padang, tapabayangin mangiri', tapasamboi batu mapipang, anna tang pondiu-diu, anna tang pokkedo-kedo. Artinya apa? Ya, kalau ada kekurangan, ada kesalahan, ada kekeliruan, ya, kami mohon dimaafkan. Nah, iamoto tu kata kunci lan. Nah, kata kunci ke lan umparampo sangbuku ba'tu duang buku kada dio mai to ma'rapu. Saba' biasa ke anu den tu tau rampo na denmo tu tae' nasusi diong tangnga'na, ya, tang umpoinanmo inanna, iaraka na den tu mai kande dibagi na tae'mo nalambi', iaraka na mane rampo na tae' tasempa tasitiro unlayani, ya, nabitti' penaa, artinya dia merasa kecewa. Ya, dan sebenarnya semuanya itu, ya, saya kira tidak ada keluarga yang sengaja membuat kesalahan, kekeliruan, dan yang mengecewakan orang itu, tetapi, ya, itu hanya karena bagian dari kesibukan dan keterbatasan. Jadi, yang untuk kesengajaan, saya kira itu tidak akan mungkin. Hanya karena, ya, banyak orang yang datang sehingga kita lebih sibuk dengan hal-hal seperti itu, dan itulah yang biasa membuat orang merasa kecewa. Itu, ya. Kemudian, nah, ini lagi lanjutannya. Nah, lako siulu' ba'tu lako anak massola dua, lan attu totemo, sombo madatumo te diona tananan dapo'mi. Denno upa' anna pomanda'i tampona limbong napobintinni sapanna minanga, napomarumbui dadimmi, napokendek garagammi, nakendek membua rara', lolo rangka'mi, langngan menta'bi bulawan tarunomi, tu la mitimba tang ma'ti lan mintu' a'gan katuoammi. Nah, karena ini adalah berkaitan dengan pernikahan, maka dalam hal ini muncul ungkapan-ungkapan seperti itu. Dan kalau ini diterjemahkan, nah, suatu ungkapan bagi mempelai bahwa sekarang Anda telah sah menjadi suami istri yang akan memasuki suatu rumah tangga yang baru. Semoga, ya, tetap dalam bimbingan Tuhan, lindungan Tuhan, semoga tetap langgeng, ya, dan masih banyak ucapan-ucapan yang lainnya yang biasa orang ungkapkan itu, ya. Semoga bahagia, semoga rezeki gampang, dan sebagainya. Nah, ungkapan-ungkapan inilah yang sering kita ungkapkan dalam menyampaikan ucapan terima kasih, khususnya di dalam acara pernikahan itu. Dan tidak ada orang yang, ketika ada keluarganya yang memasuki suatu rumah tangga yang baru, tidak ada keluarga atau orang yang mengatakan, "Ya, semoga cepat cerai." Ya, tidak ada yang seperti itu. Semua rumpun keluarga yang hadir saat itu menghadiri pernikahan berharap semoga dia tetap utuh sampai selama-lamanya. Nah, jadi Kata kuncinna diong, denno upa' nakendek, ya, nakendek allo, kendek tua'mi, sombo bulan, sombo parayammi. Nah, ini jadi kata kunci yang berkaitan juga dengan doa, doa kita itu. Lalu di bawah, padamo to kurre sumanga'. Jadi, kalau dikatakan padamo to kurre sumanga', kalau dalam bahasa apa itu? Dalam bahasa Indonesia, ya, sekian dan terima kasih. Kalau dalam bahasa Indonesia. Lalu kalau bahasa kerennya, ya, kalau saya tidak salah di situ, ya, biasa juga orang mengatakan, nah, that's all and thank you. Sekian dan terima kasih, padamo to kurre sumanga'. Nah, ya duka iate umparampo kurrean sumanga', ya, parallu diperhitungkan. Saba' biasanna iate umparampo kurrean sumanga', biasa acara-acara terakhir. Ya, na ianna tarru' budamo tu kada dipokada, biasa malilumo tu tau. Dan ini biasanya yang terakhir berdiri di situ, ini kan yang berkaitan dengan pernikahan, biasanya itu selesai pemberkatan. Ya, selesai pemberkatan, baru kembali ke rumah. Nah, atau ke tongkonan atau ke suatu hotel. Nah, nanti setelah itu, masih banyak acara-acara, masih banyak acara-acara yang berkaitan dengan pernikahan itu. Nah, biasanya itu ada lagi lelang, ada penyampaian dari pemerintah, ada penyampaian dari tokoh masyarakat. Nah, jadi yang menyampaikan ucapan terima kasih itu adalah keluarga dan biasanya itu dilakukan pada sesi terakhir. Jadi sesi terakhir itu biasanya jam 1 ke atas itu atau jam 2. Bahkan jam 2, orang belum makan. Dan nanti orang bisa makan kalau sudah menyampaikan ucapan terima kasih. Jadi, makanya orang biasa itu sudah mulai gelisah, sudah mulai gelisah kalau sudah lewat waktu untuk makan, sudah jam 1 lewat atau jam 2, bahkan lewat dari jam 2, nah, baru orang dikasih kesempatan untuk menyampaikan ucapan terima kasih. Lalu banyak yang ini, masih banyak yang disampaikan. Makanya orang sudah mulai gelisah. Kadang orang mengatakan, nah, biar juga disampaikan seperti itu, nah, tidak masuk akal lagi itu karena kita sudah lapar. Ya, dan memang wajar juga yang orang katakan seperti itu. Atau nakua umpokadai, napa bang tu dipokada tu, agio pa tu, ta kumandemo. Ya, walaupun ya memang yang disampaikan itu adalah juga benar, tetapi karena orang sudah lapar sehingga dia mengatakan seperti itu. Ya, jadi saya kira ini beberapa poin dari atas ini yang akan perlu kita perhatikan. Dan dari dulu sampai sekarang dan akan datang, ungkapan-ungkapan inilah yang terpenting yang kita harus ungkapkan, yang kita harus lakukan, dan yang kita harus katakan dalam menyampaikan ucapan terima kasih. Ini ya. Jadi akan datang kapan kita melakukan suatu acara, ya, bahasa inilah yang digunakan. Dan saya kira ini adalah bahasa yang tidak terlalu bertele-tele, tidak terlalu panjang, ya. Karena banyak orang kalau menyampaikan ucapan terima kasih, ya justru dia khotbah lagi dengan apa yang sudah dilakukan Pak Pendeta atau pastor atau ustadz. Karena kita di Toraja itu ya banyak juga rekan kita ini, ya. Banyak juga rekan kita yang termasuk saya, ya sebagian yang muslim, tapi kita tetap, dia juga ikut, tetap ikut kalau ada acara-acara. Nah, itu ya. Jadi saya kira ini kata kuncinya di bawah. Sekian dan terima kasih. Padamo to kurre sumanga'.